Bienvenido como siempre. Más o menos entre los años 97 y 98 vino por aquí un señor de Jayanca, que es un pueblito un poco más al norte, trayendo perritos muy bebitos en un costal negro. Había 3 perritos. Entonces nosotros no podíamos tener más de 2. Y compramos 2 perritos. Uno es Chisca, la Chisca primera, y el otro es Chilalo. Entonces nos daba pena que el otro se lo llevaran por algún lado. Hablé con mi hermana mayor, Magali, y ella compró el otro perrita, que es Puki. Y cuando Chilalo murió todavía muy bebé, no había crecido mucho y era muy chiquitito, muy lindo, muy noble el perrito. Murió, lo enterramos en este sector, pero no había ninguna casita, nada. Entonces, considerando que son seres vivos también, que nos acompañan tanto, que son tan dulces, tan cariñosos, pensamos y vimos a lo largo de la carretera en todo el país, hay estas capillas funerarias, ¿no?, que la gente construye porque ha habido un accidente y ha habido la muerte de una persona y le hacen ahí su capillita. Entonces pensamos en eso. ¿Por qué nuestros perritos no pueden tener también la posibilidad de que se les recuerde con una capillita de esas? Y a partir de esa época empezamos a construir las capillitas por cada uno de nuestros perritos que murieron. Todos los perritos acompañaban a los visitantes, eran perros muy queridos y siempre teníamos muchas buenas comentarios de la gente que venía acá, recorría las pirámides y los perritos iban con ellos adelante guiándolos, ¿no? Entonces quisimos darles este espacio y que la gente supiera además el valor que tienen. Y sabes que el perro sin pelo del Perú es patrimonio cultural de la nación. Y este que es un espacio patrimonial arqueológico, entonces era dable que tuvieran este espacio. La relación de todo el personal del museo ha sido muy cercana, todos los cuidamos. Realmente no tenemos presupuesto para eso, pero entre todos hacemos una bolsita y sale para el veterinario, para la comida, para todo. Entonces los comentarios son muy bonitos y a nosotros nos llena de satisfacción porque cada una de las casitas ha sido construida por personal del museo, que son albañiles. Bueno, aquí hacemos todos de todo. Son albañiles, carpinteros y todo lo demás, y se han dedicado ya a hacer estas casitas. Algunas incluso, algunos modelos han sido inspiración de ellos mismos, ¿no? Es Richie, un perrito maravilloso que yo tuve durante 15 años en mi casa y que era un ser tan noble, tan bondadoso y me demostraba tanto amor que su mirada me enternecía porque no dejaba de mirarme. En donde yo estaba, él me seguía con la mirada. Entonces yo adoraba llegar a mi casa y yo sabía, y él además no solamente me miraba, sino aullaba, casi como diciendo: aquí estoy, te estoy esperando. Entonces me enternecía tanto, por eso es que en las palabras que yo le conmemoro, dice eso, ¿no? Él casi aullaba de esperarme y estaba siempre feliz de verme, me seguía a todos lados, nunca me dejaba sola. Entonces este animalito ha sido muy especial para mí.
me siento como en casa, porque es netamente la cuna del perro sin pelo, el norte del Perú. Y, y interesante, interesante ver el mausoleo del perro sin pelos, muy curioso realmente. Eso. Me hizo recordar un poco la parte del proyecto que he seguido trabajando hace años con el perro sin pelo, ¿no? De tener, yo poder tener un perro sin pelo y que ese perro se haya fallecido y yo poder enterrar. Bueno, tiene un poco de enganche con mi proyecto, mi propuesta que he realizado, ¿no? Y todo se juntó, el proyecto de la vivencia que yo he tenido personal con mi perro y ahora esta investigación de la arqueología, la historia, todo que tiene que ver con el perro. Entonces se realizó este proyecto conjuntamente en una sola unidad, ¿no? El material que se ha trabajado es en fibra de vidrio, en resina, ¿no? Y es colocar una pequeña memoria de estos dos perros. Entonces, para mí es una inspiración también para realizar estos perros. He planteado una propuesta en metal, en forja metal, ahora seguir trabajando con la instalación, pero lo que quiero trabajar con el proyecto del perro sin pelo es la parte de iconografía, ¿no? Solamente en pintura, en escultura, ¿no? Y hacer una propuesta un poco más adversa, ¿no? Y que se pueda notar y pueda traslucir ese lado cultural del patrimonio, ¿no? Que tiene el perro sin pelo, ¿no? Dentro de mi arte. Igual que en tus perritos, ese es el modelo exacto de un templo prehispánico, el templo de la piedra sagrada. Tiene esa forma de dos puntas a los costados y en la parte algo cuadrangular que semeja las alas y la cola de las aves, pero las aves que van en picada. Entonces ese simbolismo es un ícono, es un símbolo muy importante en la iconografía de la cultura lambayeque.